Iti pakaipunganan ti adalen tayo ti daytoy agsapa kakabsat. Naaramid daytoy kalpasan ti aldaw ti Pentecostes nga ti pakaipunganan daytoy adalen tayo isu daytoy agsapa. Iti daytoy agsapa isu daytoy masarakan. Tayo ditoy aramid 4 32 ngagpababa ken kapitulo 5 ngagpababa nga ti paulo na panagsusugpon. Amoy ti kaya nasawan niya panagsusugpon, panagmaymaysa, panagtitimpuyog, panagsusugpon anagayatanda dagiti sanikwa dagiti imununa a Kristiyano. Panagsusugpunda, panagkaykaysada, wenno pinagkaykaysada kakabsat dagiti sanikwada dagiti imuna a Kristiyano. Ket ti nasken ditoy wenno ti staring ditoy isu ni Ananias ken ni Sapphira kakabsat. Denggin nyo ta nagdakkel ti maalatay ditoy nga balakad kada tayo wenno agbalin kuma nga ulidan ti panagbiag tayo ayatin nga kakabsat. Kunana ditoy ket dagop dagiti namati kini Kristo nagmaymaysada iti puso ken ti kararwa. Ket anya tinagmaymaysaan da kakabsat, ket awan tinagkuna aku kwa ti anyaman nga addaking kuana. No di ket isu amin dagiti sanikwada kukwada amin. Awanin da di masasao nga kuwak daytoy, kuam dayta. No di ket amin nga sanikwadan kakabsat, ket kukwa da aminen kasta kakabsat. Ket dagiti apostol pinaneknekan dati dakkel apan nakabalin ti panagungar ni Apo Isos, ket adda dakkel aparabor kadakwada amin. Nagimbag kakabsat, taawan kadakwada ti makurkurangan apay ngamin, taamin dagidi agikot iti taltalon wenno balbalay inlako da amin ket inyegda iti naglakwanda. Kaya nga saawen dagijay nga naglakwanda kadagiti sansanikwada kakabsat ngayon lako da amin inyegda amin iti maymaysa nga ayan ayatin nga kakabsat takukwada amin. Kakabsat ko nagimbag ket itinaramid da dagitoy nga naglakwanda inkabil da ida kadagiti sakaanan dagiti apostol ket naiwaras kas ti kasapulan ti tunggal maysa isu nga awan ti marigrigat kadakwadan. Apay ngamin may bunong kadakwada amin dagitoy nga naglakwanda kadagiti sansanikwada isu nga awanin ti marigrigat kadakwada. Ket ni Jose a pinanaganan dagiti apostol ti Bernabe ano maipataros kahit nasauan anak ti liwliwa maysa alibita anayanak ijay Chipre kakabsat. Idinto nga damay sa atalon na kakabsat inlako na ket inyeg na tinaglakwan ket ingkabil na kadagiti sakaanan dagiti apostol. Kaya't nga sauen inremit na imparosibina kadagiti apostol tapno isuda ti mangimanids kadagita nga naglakwanda asan sa nikwada. Nagitsyo kakabsat
Mapantayon diti Kapitulo 5. Ngem may sa lalaki ang managan Ananias. Pagarupag nga dayti nga ni Ananias ket isu dayti dadi nangipatay ti ima na. Iti ulo ni Apostol Pablo idi nga mapan ije Damasco. Ngalinakob tilawag ngamin Apostol Pablo ket imbaon ni Apo Dios ni Ananias nga mapan na ipatay ti ima na. Ket idi nga impatay na ti ima na iti ulo ni Ananias kagabsat ket nagtinag kunana dagiti siksik kasla siksik kadagiti mata na ket nakakita. Isu nga ni Ananias kakabsat may sa lalaki nga managan Ananias nga asawa ni Sapira. Inlako na ti maysa akukwa. Kita mo yung tinaramid na kakabsat. Saan na nga inaramid dahi kasjay inaramid ni Jose a pinanaganan dagiti apostol ti Bernabe. Nga idi inlako na dahiti sa nikwana ni Jose kakabsat nga pinanaganan dagiti apostol ti Bernabe. Disnodo nga inparusibi na amin kadagiti adalan. Ngem ni Ananias ken ni asawa na nga Sapira kakabsat inlako da ti maysa akukwa ket nangilimang dagiti dakes nga naramid da kagabsat. Nangilimang ti pasit ti naglakwan nga kimmanonong ni asawa na. Ket inyig na iti dadduma a naglakwan ket inkabil na kadagiti sa kaanan dagiti apostol. Han nga inted amin kagabsat. Handang inaramid dayjay nga nagkaykaysaan da, nagnunumwanan da, nga dagiti sa nikwada ket ilako da, ket iparosibida amin kadagiti apostol, nga iso ti taraon da amin, agsipod, ta nagkaykaysadan, babaen, ti panakabalin ti Espiritu Santo, agkaykaysadan, nga mangibaklay na labit ti trabaho ni Apo Dios. Ket inlemeng da ti pasit a naglakwan nga kimmanonong met ni asawa na ket inyeg na ti dadduma. Kita nyo kagabsat, inyeg na ti dadduma a naglakwan ket ingkabil na kadagiti sa kaanan dagiti apostol. Handang inted amin. Amoy tinapasama kagabsat. Verse 3. Ngem kinuna ni Pedro Ananias, apay-apay pinunno ni Satanas tapusom amangulbod iti Espiritu Santo. Ket ken nangitidda iti naglakwan ti talon. Apay nga naramid mo ti kasta. No di ko manalako, di ko manatdakin ka. Ket uray nalako saan aya nga adda itibiyang mo. Apay nga inawat mo daytoy abanag itapusom. Saan ka anagulbod kadagiti tao no di ket iti Dios kunana ni Apostol Pedro. Saan ka nga nagulbod kadagiti tao ngem ni Apo Dios tinulbod mo. Kita nyo kagabsat. Verse 5, ket ni Ananias idi nangeg na dagitoy asao. Anya napasama kagabsat. Napasag ket nagwayaway ti kararwana. Kayat nga sauen natayen. Ket nagkintayeg dagiti so amin anakangeg itoy. Verse 6, ket timmakder dagiti agtutubo ket iso binungunda ket inruarda ket intanamda. Nyakit din nga kwan dosa tinagbanagan ni Ananias. Agsipod ta pagarupag kakabsat nga ni Ananias ket iso daytoy ti inaramat idi ni Apo Dios nga
imbaon na nga mapan mangipatay iti ima na ken ni Apostol Pablo sa ulo. Pudno launay kagabsat nga kunana diti Ezekiel. No ti maysa nga tao analinteg ket agaramid ti kinadakes. Awan nga pulosen ti nakaibiyangan da ginalinteg nga naramid na kadagiti mo nga aldaw kalpasan na nga isoket nagaramid ti basol. Kastamet no ti tao analinteg. Idyan na ti kinalinteg na. Dayay ket agaramid ti kinadakes. Ket siyak ikabil ko ti pakaitibkulan ti sangwanan na. Ket isu matay to. Agsipod ta isu di ka pakdaaran. Matay to ti basol na. Ket dagiti nalinteg ngay naramid na. Dinto malagipan. Ngem ti dara na sa pulag to ti imam. Oy napigad may. Nagitsyo kakabsat di kunana. Agsipod ta isu di ka pakdaaran. Kunana. Ket dagiti nalinteg nga inaramid na dinto malagipan. Kayat na nga sawan. No kosto di pagpagarup ko wenno kunak nga ni Ananias kakabsat isu ti inaramat ni Apo Dios nga napan nangipatay iti ima na kinapostol Pablo tapno agbalin nga apostol ken makakita kagabsat daydi inaramid na idi nga naimbag iti matang ni Apo Dios kunana saanen nga malagip kalpasan na no agaramid ti dakes. Isu nga ti masapul mo't kada tayo kagabsat obligasyon tayo kahit kung italmag diti nga kunana matay to ti basol na ket dagiti nalinteg nga naramid na dinto malagipin ngem ti dara na sa pulag to ti imam kada tayo. Isu nga rebeng tayo met kagabsat ngat kitkitaan kisipsiputan dagiti kagabsat tayo tagpipinalagip tayo kagabsat wenno palagipan tayo dagitoy nga kagabsat akas kuma akas inaramid ni Pedro kagabsat kina Ananias idi ngayon lemengda daji dadduma ang naglakwanda ngem no patigmaanam ti tao na singpet ay na tapno ti nasingpet di agbasol ket iti kasta saan nga agbasol agbiag to adi bumorong ta napatigmaanan ket sika maispal mo ta kararwam. Napigad mo ti kasasaan tayo kakabsat no saan tayo ngaramidin. Isu nga kunana ni ko Pedro ket anya tinaramid mo? Saan ka nga nagulbod iti tao? Ngem kunana ti Dios ti inulbod mo. No di ket ti Dios ti inulbod mo. Ket ni Ananias idi nga mangegna dagitoy doble ang abasaen napasag ket nagwayaway ti kararwana ket nagkintayeg dagiti suamin a nakangeg itoy ket timmakder dagiti agtutubo ket iso binungunda ket inruarda ket intanamda. Verse 7. Ket idinalabos ti tallo nga oras simrekmet ni asawa na adina ammo tinaaramid ket ni Pedro kinunana kinkwana ibagam kanya inlako yo ti talon iti kastoy apateg ket kinuna wen kasta apateg ngem ni Pedro kinunana kinkwana kasano aya anagtulagan yo amang suot iti espiritu ti Apo adtoy dagiti saksaka dagiti nangitabon ken asawam kuna ni Pedro addadan ti ruangan ket irwar da kantok ket naigiddato a napasag ti sakaanan ket nauyos ti biag na ket simret dagiti agtutubo
ket natumpungan da tinatay, ket inruwag da, ket intanam da, iti din na ni asawa na. Ayatin nga kakabsat. Anya ti maala tayo ditoy, apakasaritaan ni Ananias kini Sapira. May kamano nga bilin di kunana nga di ka agagom. May kasangapulo, di ka aguman ti kukwa ti padam a tao. Oray pay anya a kukwa na. May kamano nga bilin di kunana nga di ka agtakaw. May kawalo, nuhana nga agkamili. Kayat kuman nga kitain no may kamano nga bilin de dyan. Eje sa nga pulo nga bilin. Kita man kakabsat. Di ka agtakaw. May ka walo nga bilin. Kunana ni Apo Diyos dito, malakyas stress. Kakabsat. Malakyas. Anya ngamin tibasol. Tibasol, kunana dito 1 Juan 3:4. Tibasol iso ti panagsalungasing tilintag. Agyaman tay kini Apo Diyos kakabsat. Tas saan nga kas idi panawen dagiti apostol. Ngati inaramid na aramid idi ni Sapira ken ni Ananias kakabsat. Ket dinusa wenno nadusa da adagos idi nga tinakaw da ken inaguman da dadya naglakwan da asanikwada nga saan da nga sinurot dayjay nagnunumwanda dagitoy nga anak ni Apo Diyos kakabsat nga iparosibida amin dagiti naglakwanda. Nya kunana ni Apo Diyos ditoy. Sumibli kayo kanya ket siyak sumubli akto kada kayo kuna ni Hiuba dagiti buybuyot. Ngem da kayo kunayo iti anya ti pagsublian man to, pagsublian minto. Verse 8. Ti tao takawan nanto ayati Diyos, no pay kasta da kayo takawan da. Ngem da kayo kunayo ti anya ti pangtakawan miking ka, anya sungbat ni Apo Diyos. Kadagiti apag kapullo ken datdaton kakabsat. Saan tayo nga takawan, gadi pada tayo nga tao. Tamo tayo nga dakes tagtakaw. Ngam kuna na dito'y kagabsat, takawan dak, anya ti pangtakawan tayo kagabsat kini Apo Diyos, kadagiti apag na, anya ti kaya nasaon ti apag na, bigay na, kadagiti bendisyon nga umay kada tayo. Manungamin ti kukwa ni Apo Diyos. Siyam ti bagi tayo, ket dadya aking kukwa iti daytoy nga biyag tayo, kukwa dadya nga nagtaodan ti bendisyon kada tayo, siyam ti bagi tayo, ket gemaysa iso ti bagi na, iso di tapag ni Apo Diyos. Takawan dak. Iti anya ti pangtakawan miking kaapo, kadagiti apag kapulukan datdaton. Ni Ananias kini Sapira kakabsat, sinalungasing da nga intiramin ti tilintag ni Apo Diyos. Tinakaw da, inaguman da, dagijay nga naglakwan da, nga idinto ta nagmaymaysaan da, nga amin nga paglakwan da, kit ited da. At araon da amin. Kita nyo mang kakabsat tipigad,
When makita tayo kumaamin kakabsat ti piggad, ti saan amang tungpal kadagiti pagayatan ni Apo Diyos kakabsat. Basol ket ti supapak ti basol iso ni patay. Iso nga ayaten nga gagayim ki kakabsat, padpadasin nyo nga basaen daytoy pagkasaritaan ni Ananias ken ti asawa na nga Sapira. Ket umay kada tayo ti panakay lagip. Nga ako na tayo, Apo, pakawanen nak. Tauray siya, idi ket kastamit, timar aramid ko kan araramidek. Nagimbag da ito'y kakabsat, pakasaritaan ni Sapira ken ni Ananias. Kunana dito'y ket isu amin nga iglesia ken dagiti amin ang nakangeg kadagitoy abanag nagbuteng da iti napalalo ket ado dagiti pagilasinan ken nakaskasdaaw nga naaramid iti umili babaen kadagiti ima dagiti apostol ket isu da amin nagigimong da nagkaykaysa iti ruangan ni Solomon. Mangipakita kakabsat nga addan ti panagkaykaysa panagtitimpuyog nga mangiduruas iti trabaho ni Apo Dios. Kastamit kumakada tayo kakabsat. Iso nga malagip ko, DJ ko idadak nga mga kasabay di tayong Pangasinan. Kuna di may sakit umayay ni Apo Isusain. Ko namat ti maysa. Kasano nga umay? Kit itatakit ko. Di tayo paila nagkaykaysa, nagtutunos, nga tibo nga ti panagtutunos tayo ket amin dagiti sansanikwatay kuma ket agbalin nga pagmaymaysain tayo winadda kuma tarigagay tayo amin nga mangiduruas si trabaho ni Apo Dios nga tiusaren tayo ket dagiti pagtaudan dagiti sanikwatayo. Kasano nga umay ni Apo Isos? Nang nangro na kadagito nga tsimpo kakabsat nga ti mararamid datayo ti pakatungpalan di bagbagana nga kadagiti mauding aldaw agpipin na dakes to ti maysa ken maysa. Sino dagiti agpipin na dakes? Dagiti agkunkuna nga pudnong iglesia ni Apo Dios. Datayo dayta kakabsat. Nanya pa'y tinaramid kakabsat. Ngem kadagiti sabsabali awan tinakayturad anakigimong kadakwada. Apay ngamin, sanda nga nakitimpuyog. Handa kaya ti makitimpuyog. No pa'y kasta dagiti umili inday dayaw dayda. Ket dagidi na mamati iti Apo. Nga tinapasamaken kakabsat. Idin ngayon tultuloy dan ti panagmaymaysada panagtitimpuyog da kakabsat dagitoy nga Kristiyano dagitoy nga adalan ni Apo Isos kunana doy ket dagidi na mamati iti Apo umaduda la nga umado wen ata nakita dan kakabsat di panagmaymaysada. Nakita da di pa nagmaymaysaday. Oray da tayo mo't kasano nga makita dagiti sabsabali kakabsat nga datayo ti adalan ni Apo Isus nga agkungkuna nga pudno kakabsat nawan mo ti panagmaymaysa tayo. Tati may sangabilin abaro ni Apo Dios nga inted kada tayo kakabsat. Kunana may sabilin abaro ti dek kada kayo tapno agmaymaysa tayo
agayan ayat kayo iti maysa ken maysa. Kas ti panagayat ko kada kayo. Kas tamot agayan ayat kay kuma iti maysa ken maysa. Kasano di panagtitimpuyog? Kasano nga masurot di panagtitimpuyog kagabsat no awan mo't di ayan ayat ti maysa ken maysa. Awan kagabsat. Kita nyo kagabsat nagmayat tinarami din. Kada giti imuno na nga Kristiyano. Kahit dagi di mamati iti apo. Umado da nga umadong. Umado da nga umado. Ado unay niya ko nanay alaking kastamot dagiti babae. Nagimbag kakabsat. Immado dang immado. Iti kasta impanda dagiti masaksakit. Yan, kadakwada. Kadagiti daldalan. Ket ingkabil da ida kadagiti pagidaan ken kadagiti langlangkapi. Tainton lumabas ni Pedro bareng no tianiniwan na linungan na tidaddo makadakwada ket napanmet nakikuykuyog dagiti adu at tao kunana anaggapo kadagiti inilin-ili akaparanget ti Jerusalem. Nang nangyeg kadagiti masaksakit ken kadagiti parparegaten dagiti espiritu anarugit ket isoda amin naagasan da. Kaano nga naaramid da ti kasjay? Kaano nga nakatulong da kadagiti marigrigat ken kadagiti masaksakit? Idi nga nagmaymaysada, nagtitimpuyog dan, nga mangibaklay, iti trabaho ni Apo Diyos, nga impakomit na kadakwada. Kastamit kada tayo kakabsat. Adda dagiti masaksakit, ado dagiti masaksakit. Nga masaksakit da, iti physical, masaksakit da kadagiti espirituan, nga panagbiag, ket dagitoy kakabsat ti obligasyon tayo met nga tumulong kadakwada. Ada dagiti marigrigat nga kakabsat nga kasapulan dati tulong kakabsat. Physical, mental, ken spiritual kasapulan dati tulong tayo kakabsat. Ket dagitoy iti obligasyon tayo kuma ngem kasano nga maaramid dayta inton kakabsat ko agbalintay met nga kaskadagito nga imuna nga Kristiyano nga daan dati panagtitimpuyong panagmaymaysa nga mangibaklay nangibaklay ti trabaho ni Apo Dios. Daya tayo tururayin ni Apo Dios nga tumulong nga mangilipas ti trabaho na kakabsat. Ikaten tayo dahi panag nga dahi saan nga panagtutunos lagi pen tayo kakabsat nga datayo ti instrumento ni Apo Dios ngagbalin kuma nga kalasugan ti bendisyon dagiti anak ni Apo Dios isuda nga saan pay nga mawat king kuana ayaten nga kakabsat. Isu nga ti kasapulan tayo kakabsat umuna agmatalik tayo ng agserbi kini Apo Diyos. Ken agkikinararag tayo ti maysa ken maysa. Marepet kuma dadya ayat ti maysa ken maysa kada tayo. Tapno mabalintay dagtitinulong amang ibaklay iti daytoy impakomit ni Apo Diyos kada tayo nga trabaho. Bendisyonan ko man ni Apo Diyos dahil inadal tayo ko kabsat nagimbag nga banag
ti pakasaritaan, dahiting adal tata iso ti mangipalagip kada tayo, nga matubay kuma, matugkit kuma, dagitirik na tayo, nga dantay kuma, iti maymaysa nga timpuyog, apan ang ibaklay ti trabaho ni Apo Diyos. Naimbag nga bigat yu, amin. Amen. Dagiti